forica aspetta aspetta sei contento? cos'è? cos'è? biancherino! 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 occhio che lo sa Ma come hai fatto mamma? Costa un miliardo di soldi. No. Apri. Bellissimo. Piano però. Che bello dita? Allora? Adi, per piacere, mamma mia. Mamma mia! Piadi! Piadi, spero che non lo rompi questo. Attenzione. Si tiene le lini. No, di ricordo se ti io provo a non ridere che si sono resti giù. Questo si tiene le lini. Va bene, è in grandezza? Sì. E questo è così. Mamma, quanto stava? Eh, sì, credo. Seva stato tantissimo. Dove l'avete aperto San Faustino? San Faustino, no? Eh sì, perché cos'è? Andrè! Andrè! Aiutami! Andrè! Aiutami! Andrè! Ah, capito, per pulirlo? Per il toto Per? Per l'altro Allora, posso vedere quella là? È baccata magica È l'arco È l'arco È l'arco Sì, smunga Perché deve È baccata? Ecco Sì, smunga Movin' away till the sea for a getaway Car top down and we're drivin' just to feel young Movin' away till the sea Movin' away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime Stars in the sky, one dime for the first time Movin' away till the sea Movin' away, can't you see? Perching penny by the ocean It's our favorite potion Come on, baby, let me tell you one time That our days will never end, yeah No Our days will never end, yeah No Come on, baby, let me tell you one time That our fire gotta love it till you never break apart And we're movin' away till the sea Movin' away, can't you see? There won't be one more time So we're gonna do this tonight There won't be one more time So we're gonna do this tonight There won't be one more time So we're gonna do this tonight So we're gonna do this tonight There won't be one more time So we're gonna do this tonight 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti